Allah labiah sayang ka gaek Omar daripado Omar, Mak. Cukuik nyo japik gaek Omar dulu, Mak. Lah, basaba se Omar, lah. Lah, basaba se Omar, yo. Dah. Oi ayah, oi mandeh, dek buyuang lah gadang, buyuang cubo maurak langkah ka rantau urang, mano tahu barubah iduik kito di maso nan ka datang. Pailah nak, jo ikhlas hati mandeh malapeh, tapi kana juo pasan mandeh jo ayah nan tingga, kana juo ayah di kampuang nak. Salamaiklah nak di rantau, untuang tabangkik untuang tarandam. Pailah nak. Minta izin ka mandeh, ka ayah. Ya, jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mandeh. Alhamdulillahirabbil alamin. Yo lamak makan di waruang Isur Pilok ko, cicawik se. Siap makan ko mangopi lamak ngah. Oh, Tek Kadai. Njiah, Ngku. Ajuo nan manggoreng-goreng, Tek Kadai. Iki gek goreng-goreng iwak iki. Nggo pasanan uwang. Apo lah kecek Tek Kadai ko, kok ndak mangarati no, jin, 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 jin. Bahaso Minang aja lah, Tek Kadai. Puning saya gara-gara itu ya kan. Iko ah, sadang manggoreng-goreng ayam. Alhamdulillah, sadang banyak pesanan. Galeri, galeri. Galeri, galeri, apo lah kecek Tek Kadai ko kuah. Urang pesanan tu dak galeri doh, delivery namo e. Oh iya, maaf, maksudnya delivery, bukan galeri, Ngku. Maklum, faktor U, Cin. Ah, nan kini, Tek Kadai, dek berhubung ambo siap makan, ah, bak kecek-kecek urang Minang ko siap makan ko lamak mangopi. Ah, kopi sakarek. Oke, Ngku. Baiklah. Injih, kopi ne, Pak De. Iki, kopi ne, monggo diunjuk. Aduh. Thank you, thank you, Tek Kadai. Kulo tinggalin, nggih. Ya, pai, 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 lah, ngarati maksud Tek Kadai ko dah. Aduh. Dicubo lo kopi Tek Kadai ko. Warung Isur Pilok ko, kan nasi goreng mantap kan? Ah, kini kopi yo cubo pantik lai kan. Bismillahirrahmanirrahim. Batambah rasaki nak minum kopi ko. Kalau rasaki Tek Kadai lah kayo lah. Raso di bulan raso. Adih, mak, oi, seru lai. Sakali lai. Wih, tu mama. Kak Itin. Woi, mamaku. Ah. Mak, minta pitih, Mak, untuk beli Pop Es lah, kariang tenggorokan. Tenggorokan kariang? Ya. Ah, tenggorokan kariang makan paluang, awai. Ayo palawak, wang. Ah, kerupuk tu makanan ado palawak, ado kerupuk, wang. Kaponakan dapek manyusah je ni, mamak dak karajo, minta pitih je nah. Oi, Tek Kadai, ma kuah kerupuknyo? Oi, dapek ado urang nan dosa ngecek, Bang. Saus ko mantap pantik dia, saus ko anggia ha. Saus ko? Tu kecap ko sini ah. Wah, kecap ko pantik ah. Bah, mamak ko. Palo den disiram. Ondeh. Sorry, sorry kan, kecek mamak karupuak palo nakan tadi. Sorry, sorry lah, Bah. Ha. Bah, mamak ko, ko mudo baru lah, utak lah pikun. Ondeh, sorry, kan, itu ma muncul nakan, kan? Yang payah lah, dak dapek karupuak doh. Ambo lah karupuak ko ah. Kalau baik ngah, apa ya? Ha. Ayo alah ponakan ni. Oi, Mak. Mamak itu santai siko yo. Nasi goreng lah habis sapiriang, kopi sakarek. Bia den patiak kopi ko dulu ah. Ah, aleh baru tibo, maraso duduak-duduak lu. Ih, tahu ah, Mak? Apo tahu? Om Ar lah pulang. Sabana inyo pulang. Sumbarang awak. Bilo pulang, eh? Iyo, yo ojek nampak di den. Gadang tu se nampak den, Mak. Bilo pulang, eh? Sabanta ko ah. Palingan 2 jam nan lewat lah baru. Iyo pulang. Iyo. Sabana ko. Sabana, eh. Tu, nyo gaek kan lah maningga tu. Tu bah, ndak apo, eh. Raso manangih nyo ndak? Ah, tak tahu lah. Ah, bia den tamui inyo dulu dak? Iyo. Sabagai mamak kampuang, tamui dak? Iyo. Jadi tahu dak? Prestasi tu dak? Iyo lah. Kopi tingga nah, Mak. Kau tak ada, eh? Bara, bara, bara kau. Kopi tingga, awak tingga, baik, pitih sayo. Yo. Wah. Iyolah, mamak tamui Om Ar dulu, beko, apo lah kau. Jadi, jadi, Mak. Jalan dulu dak? Marah. Oh, isi, isi, isi dulu. Yo, Mak. Iyo, elok, Mak tu dak. Kopinyo tingga tu. Pitih ado saketek ah. Alah, Mak, nasi goreng 20 ribu yo. Ah, kopi 3 ribu. Lah habis 10 ribu. Ah, dah. Oh, tak. Aduh. Adih, ditunggu mak sakik ni. Anti sepeda lah. Sakik ni. Ah. Adih. Ayo, Dik, Dan. Adih, sakik paruik den, kulai. Duo kali tu den. Ih, ba, wih. Tang sepeda ko den tingga ang lai. Ah, sepeda ko. Kurang aja ang ah. Ondeh. Manangih, eh. Dah takuik den tu, ah. Astagfirullahalazim. Baa kok madiku ko, kan? Bacucu di nan tarang, Mak. Alah, alah, jan nangih, Leng. Mano kau nangih, kau? Lah cacok kau nangih, kau. Aia mato nak juo kalua. Kalua aia mato tu. Nangih. Alah, alah, urusan diri awak, urusan diri awak, diri. Tingga manyusuli amak aja, nah. Bunuh aja, nah. Astagfirullahalazim. Bawa lah mangucap, bawa mangucap. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Japuik mano? Ah, ih, danga mamak, danga mamak. Alah, jan nangih, danga mamak lu. Danga mamak lu. Pinang sabatang dalam rimbo, ditanam anak rang Sungai Gayo. Usahlah nakan baibo ati juo, walaupun ayah jo mandeh alah tiado. Ondeh, Mak, padiah kato-kato mamak le. Ndak betu doh. Dangan lo kecek nakan ka mamak. Ah, kanakan sampai. Di dalam aia ado si dangkak. Di baliak batu iyo tampeknyo. Batindakan dak ka ibo ondeh mamak. Pulang dari rantau dak batamu jo urang tuo. Taguahkan iman dalam hati, rilakan nan lah pai.